Good afternoon to everyone. Today's session for fundamental of data structure. We have already conducted 4 to 5 sessions for FTS. We are studying. We are looking at unit number 1 of fundamental of data structure. That is the introduction to algorithm and data structure. As we have already completed introduction part in first session, we also studied algorithm, the problem solving, introduction to algorithm, characteristics of algorithm. We have already studied design tool, pseudocode and flowchart. Am I audible? Yes. Okay. Okay, fine. Unfortunately, I was left from meeting. If suppose in further session I left from the meeting, then you should wait. I will rejoin the session. Okay. Can you see my PPT? Yes, sir. Okay. There are two types of algorithm analysis. That is the priori analysis and posterior analysis. Now you can see the priori, prepaid and postpaid. Priori means we arrange some things before the execution, or we try to collect the information before implementation. That is a priori analysis. अशा काही गोष्टी की ज्या आपण प्रोग्रामिंग करण्या अगोदर कलेक्शन करतो. Or we try to know the information which is needed in our implementation of programming. That is the priori analysis. Posterior analysis means things which we do after gathering the required information to perform the particular operation or to implement a particular program. We need a posterior analysis. सिंपल प्रायोरिटी मीन्स आपण कोडिंग करण्याच्या अगोदर जे काही इन्फॉर्मेशन कॅरी करणार ती म्हणजे प्रायोरिटी. पोस्टेरियर मीन्स इन्फॉर्मेशन झाल्यानंतर आपण ऍक्च्युअल कोडिंग करणार, आपल्याला आउटपुट काय मिळायला पाहिजे ते जे विचार करणार आहे, जे काही अनालिसिस करणार आहे त्याला म्हणतात
posterior analysis. So now first one, students, you should before starting the point, I request you all, if possible, then you should keep notebook and pen with you and try to note down the point, if possible. It is not mandatory, if possible, because at the end of the session, I will ask question to any random student. So it will be easy to you to answer me if you will note down the point. If you don't want to note down the point, then it doesn't matter. Just keep concentrate on the session. But at the end of the session, I will ask question to everyone as usual. Okay, come to the main point. Priori analysis. It is also called as a theoretical analysis. This is a theoretical analysis of the algorithm. Theoretical means it is not a practically, no any implementation. Before implementation, we try to collect the information which are required to implement the particular problem. Now we are in computer engineering. If suppose you want to perform any programming language, you want to perform the C program or Python program, so you will not directly implement the program. Can you implement the program? Can you implement the program on board? No. We do the programming. We do the actual programming in software. So to use the software, we need a computer system. Again, to run the computer system, again to use the computer system, we need a ऑपरेटिंग सिस्टीम है ना. आपल्याला काहीतरी कोडिंग करायची असेल तर आपण डायरेक्ट बोर्डवर कोडिंग लिहून चालेल का? नाही. इट इज नॉट रनेबल. टू रन द पर्टिक्युलर कोड वी नीड. No sound, sir. So, Can you see my PPT? yes, sir. Okay, fine. Okay, so priori analysis, in that we analyze the theoretical part, means processor speed, then memory, operating system, computer system, but processor speed or some other hardware things are constant. It does not affect on the implementation of the program. Means analysis of algorithm or analysis of any program or algorithm is not dependent on the theoretical analysis. Means प्रोसेसरच्या स्पीडवर किंवा कॉम्प्युटरवर त्याचा काही इफेक्ट होत नाही. वाय? टेक द example. If you want to run the addition of two number program on dual core processor, i3 processor, i5, i7, if you will try to run the processor on the different
if you will try to run the program on the different processor, then it will not affect to the implementation of program. It will run the program, it will give the same output to the program. Means there is no any difference between the analysis of your program, because the your algorithm analysis is based on the posterior analysis. I will give you example. Now you got what is the priori analysis. Note down the point. Priori analysis, it is also called as the theoretical analysis. Theoretical analysis indeed in this, for example, processor speed are constant, and in priori analysis there is no effect on implementation of program. Okay. Now next one, posterior analysis. Note down the point. Posterior analysis, it is based on empirical analysis. It is based on empirical analysis. Now here posterior means after theoretical analysis. After theoretical analysis, we perform the actual implementation of program. So in that actual implementation of program, you must analyze your program. You must analyze program, because efficiency of your program is depend on the posterior analysis, means on the actual implementation code which you write to implement a program. Code you write to implement the program, it indicates the efficiency of your algorithm. So here, this is the empirical analysis of an algorithm. The selected algorithm is implemented using programming language. Now you can see, here you can see theoretical analysis, it is the empirical analysis. In priori analysis, it play with the hardware part, processor speed, theoretical, not practical implementation. When it posterior, you can see empirical analysis, and it work on posterior analysis work on programming language, means actual code. This is then executed on target computer machine. In this analysis, actual statistics like running time and space required are collected. In posterior analysis, you write the code and you try to run your code on the software with the help of the compiler. If suppose you are trying to run C program, then you will use C compiler, Turbo C compiler or GCC compiler. So in posterior analysis, it gives the statistics of your algorithm for as a time complexity and space complexity. Here you can see time and space complexity. This is the actual analysis of your program. Time complexity means how much time is required to execute the particular code. Time complexity means how much time is required to execute the particular code. It is called as the time complexity. And space means memory. How much memory is required to store the particular code. How much memory or how much space is required to store the particular program or particular code is called as a space complexity. So in algorithm analysis, time complexity and space complexity, time and space complexity are the very important points to analyze the algorithm. Okay, there are two types. I again repeat: priori analysis, posterior. In priori, theoretical analysis and some hardware part, but there is no any impact on implementation because we don't write coding in priori analysis. Posterior analysis means empirical. In that, actual programming language means actual code we write. Here, as per your coding, your programming analysis give the time and space complexity. If suppose addition of two numbers, if you apply your logic and you implement the addition of two number code with 10 line, but same code can other student can implement the same code with 8 line. Some other student can implement the same code with the 5 line. So if there are less number of line,
in your coding, if there are less number of lines in your coding, then your code is efficient. Means time and space complexity is good. Because if less number of lines in your program, then less time required to execute, means good time complexity. If less line of code, then less memory is required to store the code. So that is a good space complexity. Next point, cases of analysis algorithm. Cases of analysis algorithm. In algorithm analysis, there are three cases. And I would, before starting the cases, I would like to tell you that data structure, fundamental data structure subject is very important in computer engineering, because any programming won't be work without help of the data structure. So that's why in the second year there is a subject. So in second year there is a subject data structure, because in every programming language we need of data structure. So you should concentrate on the data structure subject in second year, because if you will clear your all idea about the data structure in second year, then only you can get understand the programming language in second semester of second year. If you will get the clear idea of second year subject, there is the subject data structure algorithm in second semester of second year. If you will get a clear idea about the first and second semester of data structure, then you can understand any programming language throughout the engineering. तुम्हाला कधी आता डेटा स्ट्रक्चर कळाला ना, तरच तुम्हाला भविष्यात कोणती पण प्रोग्रामिंग लँग्वेज येऊ शकते. आणि असं झालं की तुम्ही आत्ताच लक्ष दिलं नाही डेटा स्ट्रक्चरकडे, म्हणजे असं प्रोग्रामिंग नाही करायची, फक्त थेरी पार्ट करायची, then there is no meaning of data structure, there is no meaning of computer engineering. Because if you want to if you want a good placement or good job in computer engineering, then you must very well familiar with the data structure of programming language. Okay, leave it programming language. If you will understand the data structure, definitely you can perform any programming language. So you must concentrate on the data structure subject. You should try to attend all the session if possible. If not possible to attend the session, then you all the study material already available on the blog. A lot of material already available on the internet. So you should study yourself in this lockdown period. Okay, come to the main point. Cases. There are three type of cases: worst case, best case, and average case. Worst case, best case, and average case. As the name suggests, worst. Sometimes we say he is worst, or this is very lockdown, or COVID. This is the worst situation. We say worst situation means very bad. So in algorithm analysis, worst case means maximum time required to execute the particular instruction. Worst case means maximum time or more time required to execute the particular program. It's called as a worst case. Here you can read the definition. Worst case, maximum time required for program execution. These are the basic definition. Okay, note down the point. At the end of the session, I will ask. Best case, best, we say, sometimes we say, this is the very best situation, or we say, this is the very best programming language, or best movie, best player, means good. So, minimum time required for program execution. Less time required to execute the particular program is called as a best case in algorithm. You can see, I have written single statement, but when I explain the particular thing, particular concept, I elaborate the concept. Minimum time required, best case is the process of minimum time required for execution of the program or algorithm to solve the particular problem. It's called as the best case. Average case, average time required for execution. Sometimes we say average. If suppose
Out of 100, you will get 40 marks, means minimum. Out of 100, you will get 80 marks, means best. Out of 50, out of 100, if you will get 50 marks, we say average. I have average percentage. So same, if suppose same program is required to execute, same program require maximum time for execution, then it is the worst case. Minimum time, then best case. And same program is executed in average time, then we say average case. These are the three cases in algorithm. Again, I repeat the same topic. You should note down cases of analysis algorithm. There are three types: worst case, best case, average case. Worst means maximum time required for program execution. Best case, minimum time required for program execution. Average case, average time required for program execution. Okay, next. Standard measures of efficiency. Efficiency means powerful, good. We say these things is very good, very efficient. Efficient means good. एखादी गोष्ट जिच्यामध्ये खूप चांगली क्वालिटी आहे आपण त्याला म्हणतो ना इट इज अ व्हेरी गुड क्वालिटी प्रॉडक्ट. सो दिस इज अ गुड अल्गोरिदम म्हणजे काय इफिशियंट. आणि इफिशियंट कधी असेल एखादा अल्गोरिदम when that algorithm time complexity and space complexity is efficient. Efficient म्हणजे काय, खूप जास्त वेळ लागला पाहिजे असं नाही, कमी वेळ लागला पाहिजे. मीन्स मिनिमम टाइम रिक्वायर्ड टू एक्झिक्यूट द प्रोग्राम, minimum space required to store the program. It's called as a efficient time and space complexity. There are two standard measures. Here you can see time and space. Time complexity, minimum time required to execute the particular algorithm to solve the problem. It's called as a time complexity. Space complexity, minimum amount of time is required to solve the problem. It's called as a space complexity. Okay, I will take space complexity. It is depend on number of line of code. आपण प्रोग्रामिंग लिहितो ना त्याच्यामध्ये आपण कधी मॅक्सिमम लाईनचा कोड लिहिला तर त्याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय असेल, जास्त असेल. वाय? बिकॉज कंपायलर एक्झिक्यूट द कोड लाईन बाय लाईन. Compiler execute the code line by line. If there are maximum number of lines in your program, then compiler might require more time to execute the particular program. Space complexity. Space complexity means if more number of lines, then more memory is required. One more thing is space complexity. In C program or in Python programming, you declare the variable by using int, var, okay, float, whatever. I give you example for C programming. In C programming, we use the variable, integer, character, float. So integer, when we declare the int a means it requires a 2-byte memory. If char, it requires 1 byte memory. So if suppose you want to store, if you want to store the particular value, as per the value you should use the respective data type for the particular variable. Then it requires a less space. For example, while declaring the array, तुम्हाला मी अजून कोडिंग शिकवली नाही तरी I assume you know the C programming little bit, or you know the programming language Python. So in that we declare the array a of 10. Okay, we have declared array a of 10. याचा अर्थ किती मेमरी allocate झाली? 10 है ना. But while running the code you are using only two values, 1 and 2. Rest of the value are wastage. So it is not a efficient space complexity कारण की इकडे एक्स्ट्रा मेमरी गेली ना. So that's why we use the dynamic programming. So I will tell you in the next unit about the dynamic memory and static memory. But in this unit, just understand
time complexity, more time required, space complexity, less time are required to execute the particular code. पण हे लक्षात ठेवायचं, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कशावर डिपेंड आहे, ॲज वी डिक्लेअर द व्हेरिएबल मेमरी, यू मे नो द पॉइंटर रिक्वायर मोर मेमरी टू स्टोअर द पर्टिक्युलर व्हेरिएबल. सगळ्यात जास्त मेमरी कोणाला लागते डेटा टाइप मध्ये, पॉइंटर. Now you can see the example. Write an example to step count. एखादा कोड दिलेला असेल ना, एखादा प्रोग्राम दिला असेल तर त्याच्यातले हाऊ टू काउंट द स्टेप, हाऊ टू काउंट द स्टेप फ्रॉम द प्रोग्राम. Am I audible to all? श्रेयस, सूरज, आवाज येतोय माझा? सर आवाज येतोय. आवाज येतोय ना सगळ्यांना? ओके फाइन. ओके फाइन. Let's see the example. This is a simple example. In university question, they ask you question like this. They will give you example and you have to find out the step count. Now I show you how to find out the step count. Now write down the whole program line by line. Okay, and now step 1. Step count in the 0, 1 and n plus 1 format. Now here you can see sum a of 0 comma n. This is a program in that function is declared. Here you can see one function is declared. This is a line of code. Now sum equal to 0. Equal to 0 means value is initialized. Here you can see for loop. Okay, for loop condition is applied. Here you can see it is a calculation, means processing, and return sum means it is returning a value. So in that, if suppose function declared, then for function declaration we give the step count 0. लक्षात ठेवा, फंक्शन डिक्लेरेशन द्यायचं करत असाल तर त्याचा स्टेप काय असतो, 0. ओके, कर्ली ब्रॅकेट ओपनिंग क्लोजिंग एनी कर्ली ब्रॅकेट, त्याच्यासाठी फॉर दॅट देयर इज द स्टेप काउंट 0. या इफ सपोज यू इनिशियलाइज एनी व्हॅल्यू, नाउ हियर यू कॅन सी सम इक्वल टू 0. पण समजा इथे सम इक्वल टू 10 पण 10 पण राहिला असता तरी आपण त्याची स्टेप काउंट व्हॅल्यू काय घेतली असती, 1. व्हाय? बिकॉज ऍटलिस्ट 1 व्हॅल्यू इज इनिशियलाइज. सम इक्वल टू 0 म्हणजे एखादी व्हॅल्यू तरी इनिशियलाइज केली ना, त्याच्यासाठी त्याचा स्टेप काउंट काय आहे, 1. नाउ फॉर लूप. नाउ हियर यू कॅन सी I equal to 0 means 1. I equal to 0 means 1. I less than equal to n. We don't know value of n, but n value can be 5, 10, whatever. But it must be more than I. n ची व्हॅल्यू कमीत कमी 0 ने जास्त असेल. याचा अर्थ काय, आपल्याला हा याचा n काउंट काय येईल, n आणि I equal to 0 1. So that's why n plus 1. एवढंच लक्षात ठेवायचं. फॉर लूप आला, फॉर लूप असेल, व्हाईल लूप असेल, त्याच्यासाठी स्टेप काउंट काय असतो, n plus 1. ओके, इनिशियलायझेशन साठी काय असतो, 1. आणि फंक्शन डिक्लेरेशन किंवा कोणतीही कर्ली ब्रॅकेट असू द्या त्याच्यासाठी काय असतो, स्टेप काउंट 0. एवढंच लक्षात ठेवा. नाउ हियर यू कॅन सी sum equal to sum plus a of I. Here you can see, is there any initialization like I equal to 0? असं काही आहे का इकडे, नाही. त्याच्यामुळे 1 येईल का, नाही येणार. बट a of I इंडेक्स आला बघा पुन्हा, a of I आला, I means इंडेक्स, so इंडेक्स कॅन बी n. इथे a of I आला ना, इंडेक्स काय असेल, n, कारण त्या जेवढ्या n च्या व्हॅल्यू असेल तेवढ्या वेळेस ही लाईन एक्झिक्यूट होणार आहे. सो दॅट्स वाय व्हॅल्यू ऑफ इंडेक्स कॅन बी n. सो आणि इथे स्मॉल लेटर आहे, प्रिंटिंग दिस इज अ प्रिंटिंग मिस्टेक, कॅपिटल N, देयर इज अ स्मॉल n. जेव्हा असं येतं ना a of I, इफ एनी इंडेक्स यूज इन प्रोसेसिंग इंस्ट्रक्शन देन कन्सिडर ॲज अ n. नाउ हियर यू कॅन सी क्लोजिंग ब्रॅकेटला काय आहे, 0. ओके, रिटर्न सम. ओके, return sum. Here sum initialized to
0. Definitely when it will return sum, at least value of sum is 1. Means definitely when program will return the sum, definitely it should have value 1. At least त्याच्यामध्ये एक तरी पाहिजे, जसं की 1 + 2 3. सम मध्ये कोणती व्हॅल्यू जाईल 3, बट ऍटलिस्ट एक तरी व्हॅल्यू सम मध्ये जाते ना. सो दॅट्स वाय रिटर्न सम इज कन्सिडर ॲज अ स्टेप काउंट 1. and last curly bracket. For curly bracket, what is the step count? 0. पुन्हा रिपीट करतो बघा. फंक्शन साठी आणि कर्ली ब्रॅकेट साठी स्टेप काउंट असतो 0. एखादी व्हॅल्यू इनिशियलाइज केली असेल कोणत्याही व्हेरिएबलला, त्याच्यासाठी स्टेप काउंट असतो 1. फॉर लूप दिलेला असेल किंवा व्हाईल लूप दिलेला असेल त्याच्यासाठी स्टेप काउंट असतो n+1. आणि जिथे इंडेक्स यूज होतो a ऑफ i, p ऑफ i, i आला एखाद्या ॲरे मध्ये कधी i येतात. इफ देयर इज अ इंडेक्स मेन्शन इन द स्टेटमेंट, देन स्टेप काउंट विल बी n, स्मॉल n. डोंट राईट कॅपिटल N, स्मॉल n. लक्षात आलं. आणि फायनली परफॉर्म द ऍडिशन बिटवीन ऑल द स्टेप काउंट. सगळ्या स्टेप काउंटची ऍडिशन केली बघा. n किती वेळेस आहे? 2 टाइम्स. सो दॅट्स वाय 2 times n है ना, 2n plus 3. What is the time complexity for particular code? 2n plus 3. There is no detailed concept for that particular step count concept. So you should just understand the concept with the help of this example. Asymptotic notation. Asymptotic notation, again this concept is related to the algorithm analysis. Asymptotic notation. It is asymptotic notation are language that allow us to analyze an algorithm. Analyze an algorithm. Asymptotic notation are the language that allow us to analyze the algorithm running time by identifying its behavior as the input size for the algorithm increase, and this is called as the algorithm growth rate. Asymptotic notation can be a language that allow us to analyze a algorithm running time. How? By identifying its behavior as the input size. Means how we pass the input. मी आत्ताच तुम्हाला सांगितलं बघा, अल्गोरिदम ची इफिशियन्स, अल्गोरिदम हा चांगला आहे कशावर ओळखतो आपण, की आपण अल्गोरिदमला इनपुट कसा दिला आहे, त्याला मेमरी कशी अलोकेट केली आहे, याच्यावर डिपेंड असतं. तर त्याच्यासाठी काय वापरतात? असिम्प्टोटिक नोटेशन. अँड असिम्प्टोटिक नोटेशन इज ऑल्सो कॉल्ड ॲज अ अल्गोरिदम ग्रोथ रेट. यालाच काय म्हणतात? अल्गोरिदम ग्रोथ रेट. Asymptotic notation give us ability to answer this question. Following are the asymptotic notation to calculate. Now here you can see following are the commonly used asymptotic notations to calculate the running time complexity. Okay. Note down the point. Asymptotic notation. Why it is used? To calculate running time complexity. Asymptotic notation का वापरतात? To calculate the running time complexity. कोणत्याही प्रोग्रामची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कॅल्क्युलेट करण्यासाठी काय वापरतात? असिम्प्टोटिक नोटेशन. आणि कशावर डिपेंड असते? बिहेवियर ऑफ प्रोग्राम. मीन्स हाऊ प्रोग्राम इज रिटर्न, हाऊ व्हॅल्यू आर इनिशियलाइज्ड, हाऊ यू हॅव गिवन द इनपुट, whether you are giving the input in the program or you are accepting the input from the user. So these are the points which are responsible to increase the time complexity of your algorithm. There are 3 type of notations. O, it is called as a big O. It is read as a big O. O means big O notation. You may have seen this symbol omega, and third one is the theta. Big O notation, omega notation, and theta notation.
This question asks for 6 marks. In university exam, you can see the question paper on my blog. Asymptotic notation question is asked for 6 marks. And for 6 marks, you have to write the definition of asymptotic notation. You have to write you have to list the notation and you have to explain each notation with its example. So big O, omega, and theta notation. First one, big O notation. First one is the big O notation. Here you can see notation is a formal way to express the upper bound of algorithm running time. In asymptotic notation, there are two bound, upper bound and lower bound. So big O notation is the formal way to express the upper bound of algorithm running time. It shows the algorithm running time in upper bound. Here you can see the graph x and y coordinate, and you can see the dotted line. Here you can see the dotted line which show the upper bound of the notation. This is the main function f of n, and g of n. G of n show the asymptotic notation. Now these are the dotted line which are on the upper bound. So that's why this is a big O notation. Simple definition: it measures the worst case time complexity. Means if suppose there is the upper bound requires the more time to execute the particular algorithm. Big O म्हणजे काय असतं? अप्पर बाउंड. आणि अप्पर बाउंड म्हणजे काय? ज्याला की जास्त वेळ लागतो एखादा अल्गोरिदम एक्झिक्यूट करण्यासाठी त्याला म्हणतात big O notation. You can read the simple definition. Big O notation measures the worst case time complexity or the large amount of time required an algorithm can possibly to take a complete. Time required to execute the more time required to execute the particular algorithm we need of big O notation. याचा अर्थ काय? बिग ओ नोटेशन इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ वर्स्ट केस. बिग ओ नोटेशनला अजून काय म्हणू शकतो आपण? वर्स्ट केस. ओके, लक्षात ठेवायचं. सर अप्पर बाउंड म्हणजे येस, अप्पर बाउंड. अप्पर बाउंड मीन्स हायर. वी से sometimes we say upper means up, highest. Lower means lowest means downside. So in that they just want to show that when we analyze any algorithm, if suppose this is the actual your program, means you require time means your program will be executed in this time unit, but it is showing the upper bound limit. Means as you see in the cricket match, if suppose one team has already played, so graph it show the graph, and when second team come to the bat, then it show the graph as the upper bound, lower bound as per the last inning. आपण मॅच बघतो त्याच्यामध्ये पण होतं. तर यांना याच्यात काय सांगायचंय? ऑलरेडी देयर इज अ ग्राफ, दिस इज अ ऑलरेडी डिफाइंड टाइम. If suppose your code is not executing as per the given time, means your code is not efficient. But if suppose your code is executing in the upper bound section, means what? I have suppose I will tell you, you must implement this program within the 10 minutes. मी तुम्हाला सांगितलं हा कोड 10 मिनिटात एक्झिक्यूट करा. ओके, आता असं मी 2 मुलांना सांगितलंय 10 मिनिटात एक्झिक्यूट करा. एका स्टुडंटने तोच कोड 15 मिनिटांमध्ये केला आणि एका स्टुडंटने तोच कोड एक्झॅक्ट 10 मिनिटांमध्ये केला. एका स्टुडंटने तोच कोड 5 मिनिटांमध्ये केला. तर मी काय सांगेल, ज्या स्टुडंटने 5 मिनिट student those who complete the same task within the 5 minutes, we can say this is a best case. है ना, याला आपण काय म्हणू शकतो? बेस्ट केस. आता डेफिनेटली
अप्पर बाउंड म्हणजे वर्स्ट केस, याचा अर्थ लोअर बाउंड म्हणजे काय असेल, बेस्ट केस बेस्ट है ना. आणि ज्याने बरोबर 10 मिनिटांमध्ये कंप्लीट केलं याचा अर्थ तो काय असेल, ॲव्हरेज केस. ऍव्हरेज केस. नाव यू गॉट. आता लक्षात आलं. येस सर. येस सर. Okay, so in notation, this is just graphical representation. There is no use of this graph in our programming language. Just to understand the concept of this notation, I have included this diagram to clear the idea about the upper bound and lower bound. So upper bound indicates the worst case. So big O also called as the worst case. Now next you can see omega notation. Now here you can understand omega notation means best. Now automatically you can see best means lower. बघा तुम्हाला आता क्लिअर होत असेल, बेस्ट आला म्हणजे लोअर येणार. लोअर आला याचा अर्थ जो काही ऍक्च्युअल टाइम दिलेला आहे, जो एक्सपेक्टेड टाइम आहे, बघा हा तिथून सुरू झाला, त्याच्या एक्सपेक्टेड टाइमने अजून लवकर तो टास्क कंप्लीट होतोय. मीन्स ओमेगा इज कंप्लीटिंग द टास्क before the deadline. So this is the best case and it is called as the lower. So omega notation is a efficient notation to analyze the algorithm. You can see the definition. It measures the best case time complexity, or we can say best amount of time or less time, best amount or less amount of time is required to execute the particular algorithm to achieve the goal. मी बघा डेफिनेशन वेगवेगळे बनवतो, जे इथे रीड केली ती सांगत नाहीये. ओमेगा मीन्स लेस अमाउंट ऑफ टाइम इज रिक्वायर्ड टू एक्झिक्यूट द पर्टिक्युलर प्रोग्राम टू अचीव द डिझायर्ड गोल. आपल्याला जे पाहिजे ते मिळवण्यासाठी आपण काय करतो, कमी वेळामध्ये तो कोड एक्झिक्यूट करतो, त्याला म्हणतात ओमेगा नोटेशन. तो हे कीवर्ड लक्षात ठेवा. ओमेगा आला म्हणजे लोअर, बेस्ट. आता थर्ड, आता तुम्हाला याच्यावरून कळून जाईल थिटा काय असेल. थिटा कॅन बी ऍव्हरेज, है ना. सो थिटा कॅन बी कॉम्बिनेशन ऑफ दी बोथ अप्पर बाउंड अँड लोअर बाउंड. हियर यू कॅन रीड थिटा. नाउ हियर यू कॅन रीड ऍव्हरेज कशाला म्हणतात, की कमी वेळेमध्ये पण होतोय आणि जास्त वेळेमध्ये पण होतोय. सो वी कॅन से इट इज अ फॉर्मल वे टू एक्सप्रेस द both the lower bound, both the bound, either lower and upper bound. We can simply say theta notation means it is a combination of upper bound and lower bound. To get the 6 marks in the university question, you have to list all the 3 notations and you have to write definition for each notation, and also if you should represent the if you will represent the notation in graphical format, then definitely you will get 6 out of 6. तुम्ही कधी या क्वेश्चनला डेफिनेशन लिहिल्या आणि डेफिनेशन सोबत ग्राफिकल रिप्रेझेंटेशन पण दाखवलं त्याच्यात, तर तुम्हाला 6 पैकी 6 मार्क्स मिळतील. And if suppose you just write the definition and you don't represent the diagram, then you may get 4 marks. तुम्हाला 4 मार्क्स मिळतील, कारण की 6 मार्क्स देण्यासाठी त्यांना काहीतरी एक्झाम्पल पण द्यायला पाहिजे. then only we can get a out of marks for particular question. Okay, next topic, common asymptotic notation. कॉमन असिम्प्टोटिक नोटेशन याला टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सुद्धा म्हणतात. कॉमन असिम्प्टोटिक नोटेशन इथं काय लिहिलं आहे, कॉमन असिम्प्टोटिक नोटेशन, कॉमन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. तुम्ही ऐकलं पण असेल किंवा बघितलं पण असेल. ओके, दीज आर दी सम असिम्प्टोटिक नोटेशन ऑर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. कॉन्स्टंट, बघा आता आपण कधी असं लिहिलं सम इक्वल टू 0 होतं, तिकडे आपण त्याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय फाइंड आउट केली होती, 1. आता आपण बघितलं होतं ना स्टेप काउंट, सम इक्वल टू 0 मीन्स कॉन्स्टंट डिक्लेअर केला होता, s इक्वल टू 0 और a इक्वल टू 10. when we declare the constant it can have a time complexity O1. O means big O, big omega, big O1. logarithmic याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय असते,
ओ लॉग एन. ओ लॉग एन, आता तुम्हाला सांगतो प्रोग्रामिंग मध्ये ओ लॉग एन ही टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कधी येते, वेन यू परफॉर्म डिवायडेशन ऑपरेशन इन युअर प्रोग्राम. आपण जेव्हा आपल्या प्रोग्राम मध्ये डिव्हिजन ऑपरेशन परफॉर्म करतो ना, तेव्हा लॉग एन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी असते. फॉर एक्झाम्पल एन बाय टू और ए डिवाइड बाय बी, असं जेव्हा आपण करतो त्याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय असते, ऑलमोस्ट लॉग एन. आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड यू वन अल्गोरिथमिक स्ट्रॅटेजी, डिवाइड अँड कॉन्कर. आठवतं तुम्हाला मी एक स्ट्रॅटेजी सांगितली होती बघा, डिवाइड अँड कॉन्कर. तर ती जी स्ट्रॅटेजी डिवाइड अँड कॉन्कर, डिवाइड अँड कॉन्कर मध्ये जे काही कन्सेप्ट येत असेल त्याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय असते, log n. Why? Divide. We divide the problem. When problem is divided in your program, then there can be time complexity log n. Now linear means sequential. If suppose you are performing linear operation, आता आपण एक केलं, आता आपण बघितलं होतं बघा मागच्या स्लाइड मध्ये. Here you can see linear operation बघा, सम इक्वल टू सम प्लस ए ऑफ आय. काय होईल, समजा मला ऍडिशन करायची 1 to 5 नंबरची. पहिले ए ऑफ आय मध्ये काय येईल, 1. सम मध्ये काय आहे, 0 प्लस 1 1 स्टोअर झाला, पुन्हा वरती जाईल. आता समची व्हॅल्यू काय आहे, 1. ए ऑफ आय ची व्हॅल्यू काय आहे, 2. 1 प्लस 2 3 स्टोअर झाले. म्हणजे हे काय होतंय, दिस इज अ सिक्वेन्शियल ऑपरेशन. हे काय होतंय, सिक्वेन्शियल ऑपरेशन. इथे बघा जंप वगैरे आहे का कुठे, गो टू नाही, एकाच लाईनला कसं ऑपरेशन होतं, सिक्वेन्शियल. 1 प्लस 2 3 प्लस 3 6 प्लस 4 10 प्लस 5 15 असं, म्हणजे सिक्वेन्शियल ऑपरेशन होतंय. सो इथे स्टेप काउंट काय घेतला होता आपण, एन. याचा अर्थ तिकडे पण टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय पाहिजे, बिग ओ ऑफ एन. आली बघा, आलं का, बिग ओ ऑफ एन. हे जाऊ द्या, एन लॉग एन हे नंतर सांग, म्हणजे हे लक्षात येणार तुमच्या. आता क्वाड्रॅटिक इक्वेशन. क्वाड्रॅटिक म्हणजे काय, इफ सपोज यू यूज फॉर लूप and if suppose you use to perform a matrix operation, we use two for loop, for loop 1, for loop 2, one for loop for I, second for loop for j. एक सिंपल लँग्वेज मध्ये सांगतो, क्वाड्रॅटिक. जेव्हा तुम्ही एखाद्या कोड मध्ये दोन फॉर लूप यूज केले, नेस्टेड, दोन मीन्स इफ यू यूज नेस्टेड फॉर लूप. नेस्टेड मीन्स फॉर लूप इनसाइड द फॉर लूप. नेस्टेड फॉर लूप मीन्स फॉर लूप इनसाइड द फॉर लूप. एक फॉर लूप डिफाइन केला, त्याच्यामध्ये अजून एक फॉर लूप लिहिला, त्याला म्हणतात नेस्टेड फॉर लूप. त्याची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय असते, n स्क्वेअर. क्यूबिक मीन्स एका कोड मध्ये 3 फॉर लूप, एकाच कोड मध्ये 3 फॉर लूप, पण ते कसे, नेस्टेड, लूप इनसाइड लूप. 3D मॅट्रिक्स असते ना, किंवा 3D ऍप्लिकेशन असतात ना, त्याच्यासाठी आपण हे यूज फॉर 3D matrix or any 3D application, we use the cubic operation. Means we use 3 nested for loop. So it can have a complexity O and Q. Polynomial. If you perform the polynomial operation in your program, and then it having a time complexity n raised to O of n. O of n means big O of n. For exponential, 2 raised to big O of n. Most of we use the time complexity constant, logarithmic, linear and quadratic. आपण जास्त तर याच टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बघणार आहे इन फ्युचर. कॉन्स्टंट, लॉगरिथमिक, लिनियर अँड क्वाड्रॅटिक या ज्या आहेत ना, यांचा खूप कमी वापर होतो, पण ही आपण बघणार आहे आपल्या प्रॅक्टिकल मध्ये. मॅट्रिक्सचे ऑपरेशन आहे, तर आपण तेव्हा matrix multiplication करताना while doing the matrix multiplication operation we need of 3 for loop, 3 nested for loop. At that time we will get time complexity nq. याचा जास्त यूज होत नाही प्रोग्रामिंग लँग्वेज मध्ये, तर लक्षात ठेवा. नाउ व्हॉट इज द टाइम, नाउ 3:25. एकदा ही स्लाइड पाहून घ्या सगळ्यांनी, मी
At the end of session, I will ask the time complexity. याला काय म्हणून लक्षात ठेवा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी. इथं लिहिलंय असिम्प्टोटिक नोटेशन, पण यांना काय म्हणतात, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी म्हणतात. एकदा वाचून घ्या. कॉन्स्टंटची टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काय आहे, O1. लॉगॅरिथमिकची काय आहे, O log n. पण जेव्हा डिवायडेशन होत असेल तर लिनियर सिक्वेन्शियल ऑपरेशन साठी n log n ती सोडून द्या. क्वाड्रॅटिक O(n) स्क्वेअर, नेस्टेड लूप, क्यूबिक नेस्टेड 3 लूप, पॉलिनॉमियल अँड एक्सपोनेन्शियल. कमीत कमी यात 4 लक्षात ठेवा. 1 2 3 4 5 लक्षात ठेवा. 1 2 3 4 5 या 5 तरी लक्षात ठेवा. मी तुम्हाला विचारणार ऍट द एंड ऑफ सेशन. लक्षात आलंय स्टुडंट्स? Students, are you there? Yes, sir. Okay, so now our next part is a data structure. In the next session, I will continue with the data structure concept. Now, our first unit part, that is the introduction and algorithm, is completed as per the syllabus. So this is enough for today.